Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat seiman, Alhamdulillah hari ini kita sampai kepada siri yang ke-48 yang mana elok untuk kita kongsikan tentang perihal pentingnya kita untuk bermujahadah, ya, iaitu bersungguh-sungguh kita menyibukkan diri kita dengan ibadah di dalam bulan Ramadan ini, ya. Yang mana kalau kita fikirkan waktu itu adalah hakikatnya merupakan kehidupan, dan umur itu sendiri bagi kita adalah waktu. Makanya menjaga waktu merupakan pangkal segala kebaikan, terutamanya di bulan Ramadan, ya. Ibnu Qayyim rahimahullah berkata, barang siapa yang waktunya digunakan untuk Allah dan dimanfaatkan sesuai dengan perintah Allah, maka itulah kehidupan dan umurnya yang hakiki. Jadi dalam kita untuk memaksimalkan mengguna waktu untuk kita meraih segala kebaikan di dalam bulan Ramadan ini, kita sepatutnya tahu bagaimana cara untuk kita meningkatkan kualiti amal-amal soleh kita itu, ya. Yang mana seorang Muslim yang ingin supaya darjat pahalanya meningkat di sisi Allah Ta'ala harus sentiasa juga meningkatkan kualiti amal-amal soleh yang dikerjakannya. Iaitu yang pertama dengan menyesuaikan amalannya dengan sunnah Nabi SAW, ya. Kita tidak boleh menyelisihi Nabi, terutamanya berkenaan dengan perkara-perkara yang tidak dicontohkan dari Nabi SAW. Hendaklah kita iktibar kepada Nabi, mencontohi Nabi atas segala yang telah dicontohkan oleh Nabi dan meninggalkan segala yang tidak datangnya dari Nabi SAW, ya. Yang kedua adalah memilih amalan yang utama. Yang paling penting, apakah amalan yang paling utama dan yang paling penting yang kita patut lakukan, ya. Kita kena tahu membuat pemilihan itu. Dan yang ketiga adalah memilih waktu yang tepat untuk suatu amalan. Ya, yang mana dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala turun setiap malam ke langit dunia sehingga tersisa 1/3 malam yang akhir, di sepertiga malam yang akhir. Maka Allah berkata, barang siapa yang berdoa kepadaku, akan aku kabulkan doanya. Barang siapa yang meminta kepadaku, akan aku beri permintaannya. Dan barang siapa yang meminta ampun kepadaku, maka aku akan mengampuni dia. Itu adalah hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, ya. Yang mana begitu juga bila kita ingin membaca Al-Quran, kita juga harus tahu apakah keutamaan waktu untuk kita membaca Al-Quran sebagaimana yang diceritakan di dalam hadis-hadis yang sahih, ya. Yang mana keutamaan membaca Al-Quran adalah sepatutnya kita lakukan di malam hari. Itu lebih membawa kepada khusyuk untuk kita mentadabbur ayat-ayat suci Al-Quran tersebut, ya. Seperti di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam musnadnya dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani, yang mana pada hari kiamat nanti puasa akan memberikan syafaat kepada orang yang berpuasa. Sebagaimana sabda Nabi SAW, puasa dan Al-Quran keduanya memberi syafaat kepada seseorang hamba. Puasa berkata, wahai Rabbku, aku telah mencegahnya dari makan minum di siang hari, maka berilah keizinan kepadaku untuk mensyafaati dia. Dan Al-Quran berkata, wahai Rabbku, sesungguhnya aku telah mencegahnya dari tidur pada malam hari, maka berikanlah keizinan kepadaku untuk mensyafaatinya. Maka puasa dan Al-Quran itu mensyafaati hamba tersebut, ya. Ini adalah dalil yang mana kita sangat-sangat digalakkan untuk membaca Al-Quran itu pada waktu malam, ya. Dan saya rasa itu juga waktu yang kita dikurangkan daripada sibuknya tentang urusan-urusan dunia, ya. Yang keempat adalah dilakukan secara sederhana dan terus-menerus. Yang mana amal-amal soleh ini sepatutnya kita melakukannya secara berterusan.
Walaupun sedikit tetapi berterusan, istiqamah itu adalah lebih bagus daripada kita melakukan secara banyak tetapi akhirnya kita jenuh dan kita berhenti, ya. Jadi saya kira itu adalah 4 cara untuk kita meningkatkan kualiti amal-amal soleh kita, ya. Yang pertama tadi, kita mesti menyesuaikannya mengikut amalan Nabi SAW, ya, mengikuti sunnah Nabi, iaitu ittiba' kepada Rasul, ya. Yang kedua, kita memilih amal yang paling utama dan amal yang paling penting. Yang ketiga adalah memilih waktu yang tepat dengan sesuatu amalan. Dan yang keempat adalah hendaklah kita lakukan secara sederhana dan terus-menerus, ya. Yang mana dalam banyak ayat-ayat Al-Quran yang mendorong seseorang itu untuk menyibukkan diri dengan beribadah pada waktu-waktu tertentu, seperti firman Allah Ta'ala di dalam surah Al-Isra' ayat yang ke-79, yang mana firmannya, "Dan pada sebahagian malam hari, solat tahajudlah engkau sebagai satu ibadah tambahan bagimu. Mudah-mudahan Rabbmu mengangkatmu ke tempat yang terpuji." Ya. Dan Allah Ta'ala juga mensifati orang yang bertakwa dengan mengatakan di dalam surah Az-Zariyat ayat 17 ke 18, "Di dunia mereka sedikit sekali tidur di waktu malam dan selalu memohonkan ampunan di waktu pagi sebelum fajar." Ya, bertepatan dengan kita sekarang ni, kita bangun sahur, maka memperbanyakkanlah kita beristighfar pada waktu sahur. Malah di dalam Al-Quran juga Allah menyebutkan mereka keutamaan mereka yang beristighfar pada waktu sahur, ya. Kemudian Allah Ta'ala juga mendorong para hambanya untuk berlumba-lumba mendapatkan kebaikan dari waktu-waktu mereka. Sebagaimana firman-Nya di dalam surah Ali Imran ayat 133, Allah berfirman, "Dan bersegeralah kalian kepada ampunan dari Rabb kalian dan kepada syurga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa." Di dalam hadis, dalil-dalil daripada As-Sunnah, dan di antaranya Nabi SAW bersabda, "Dua kaki seorang hamba tidak akan melangkah pada hari kiamat sehingga ia ditanya tentang 4 hal, ya. Iaitu pertama, tentang usianya, untuk apa ia digunakan. Yang kedua, tentang masa mudanya, untuk apa ia habiskan. Yang ketiga, tentang hartanya, dari mana ia peroleh dan untuk apa ia infakkan. Dan yang keempat, tentang ilmunya, bagaimana dia amalkan." Ini adalah hadis daripada At-Tabrani, ya, dan juga disahihkan oleh Syekh Al-Albani. Dari sini dapat kita fahami, ya, bahawa betapalah kita sangat-sangat akan dipersoalkan tentang bagaimana kita menghabiskan masa kita, ya. Daripada masa kita itu kita gunakan untuk apa, tentang usia kita, masa muda kita habiskan untuk apa, harta kita dan ilmu kita. Ini adalah 4 perkara penting yang akan dipertanyakan kepada kita di hari kiamat esok, sehingga tidaklah berganjak kaki kita selain kita ditanya terhadap 4 perkara tersebut itu, ya. Rasulullah SAW juga bersabda yang mana ada 2 kenikmatan yang kebanyakan manusia tertipu oleh keduanya, iaitu nikmat kesihatan dan kesempatan, iaitu waktu luang, ya. Tak habis-habis kita tetap akan ditanya tentang waktu, kerana sesungguhnya Allah bersumpah demi waktu di dalam Al-Quran untuk menunjukkan betapa pentingnya waktu, yang akan kita dipersoalkan, dipertanggungjawabkan bagaimana kita menghabiskan waktu. Dan alangkah herannya seandainya kita di dunia ini, kita sengaja mensia-siakan waktu. Malahan ada waktu-waktu yang terluang, kita sia-siakan begitu saja, sehingga jika ditanya apa yang kita sedang buat, kita boleh dengan sendirinya menjawab, dengan senang hati menjawab, waktu lapang, tak ada apa kerja, saja buang-buang waktu. Kerana mungkin kita tidak sedar akan bahayanya kita akan ditanya dan dipertanggungjawabkan atas kepentingan waktu yang telah Allah anugerahkan kepada kita, ya. Waktu yang terdiri daripada siang dan malam ni sebenarnya inilah modal dalam perniagaan kita untuk membeli syurga Allah nanti, ya. Jadi jika kita sia-siakan, maka kita sangatlah rugi. Apatah lagi Ramadan merupakan waktu-waktu yang terbatas.
Ya, dalam setahun hanya ada sebulan ni saja. Dan dalam sebulan ni pula ada 10 hari yang terakhir yang sangat-sangat kritikal sekiranya kita membiarkan hari-hari itu berlalu begitu sahaja tanpa kita mendapatkan ampunan, rahmat, kejayaan di penghujung Ramadan kita nanti, ya. Dan belum tentu umur kita akan disampaikan pada Ramadan yang akan datang. Maka jangan kita persiakan Ramadan yang ada di depan mata kita sekarang, yang mana kita sedang menjalaninya pada hari-hari 10 hari yang terakhir ini. Kita berdoa kepada Allah semoga kita direzekikan oleh Allah untuk bertemu dengan malam Lailatul Qadar, ya. Sekian, saya sangat-sangat berharap semoga kita sama-sama menggunakan waktu yang sangat limit ini dengan sebaik-baiknya. Semoga kita tidak akan dipertanggungjawabkan sebagai orang-orang yang mempersia-siakan waktu sebagai modal yang paling utama untuk kita. Wallahu alam, semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.